Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Республикӑри кинематографистсен пӗрлӗхӗ тӑваттӑмӗш хут Пӗтӗм чӑвашсен Асам фестивальне ирттерме палӑртать. Вӑл чӳк уйӑхӗнче пулӗ. Кино юратакансем ҫине тӑрсах унта хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Мост Асамат ятлӑ илемлӗ фильм ӳкерекенсемпе курнӑҫрӗ. Чӑваш тӗнчинче ҫӗнӗ хум вылять. Чылай кино юратакан хальччен искусствӑран питӗ аякра тӑнӑ пулин те аллине чӑрсӑррӑн камера е калем тытать, сценари ҫырса фильм ӳкерме тытӑнать. Ун пеккисем укҫа-тенкӗпе кам та пулин пулӑшасса та шанса лармаҫҫӗ. Мӗнпур йывӑрлӑх пуҫаракансем ҫинче. Сергей Щербаков историке те лӑпкӑ хӑварман Чӑваш Енре вӑй илсе пыракан ҫак ырӑ варкӑш. Нумай пулмасть кӗнеке издательствинче вӑл ҫырнӑ «Грани миров. Возвращение Чеменя. Историпе философиле фэнтези» кун ҫути курнӑччӗ. Халӗ вӑл пӗрремӗш хут режиссер ӗҫне те хӑй ҫине тееме хӑюлӑх ҫитерсе ҫак кӗнеке тӑрӑх тепӗр сюжет йӗрӗ хушса «Мост Азамата» ятлӑ илемлӗ фильм ӳкерме тӗв тунӑ. Иккӗмӗш планри Асамат сӑнарне кӑтартакан Юрий Туринге пултарулӑх ушкӑнне пирвайхи пайсене ӳкерме хӑйӗн хуҫалӑхӗнчи Киремет катине чӗнсе илнӗ. Кӗпер вӑл чӑвашсен ӗлӗк-авал это ҫӑтмаха та, тамӑка та чӑвашсам кӗпер урлӑ каҫнӑ. Виле пытарнӑ чухне те пӗчӗк кӗперсем тунӑ. Ҫавӑнпа вот хапха умӗнче ҫӑтмаха кӗрес умӗн ыйтать ӗнтӗ Асамат это мӗнле этем таса пурӑннӑ, ҫылӑх нумай тунӑ-и, кӗртме юрать-и ӑна ҫӑтмаха ҫавӑн пек. Фильмра нумай халап сӑнарӗ, ӗҫсем анлӑ талкӑшра пулса иртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӑна Еврази шайӗнче темелле, каласа парать фильм авторӗ, истори ӑслӑхӗсен кандидачӗ Сергей Щербаков. Илемлӗ хайлавпа ӗҫлеме вӑл хӑй аван пӗлекен шанчӑклӑ та яваплӑ ҫынсене суйласа илнӗ. Кам камера тытса курнӑ, кам монтаж мӗнне чухлать, кам кӗвӗ-ҫемме ӑнланать, пӗр сӑмахпа, тӑван культурӑшӑн тӑрӑшакансем. Вылякансен йышӗнче ывӑлӗ те пур. Ҫавӑн пекех культура училищинче хӑй вӗрентекен студент та, вунулттӑри Анастасия Николаева. Тӗп герой ӑнсӑртран чӑваш мифӗсенчи леш тӗнчене лекет, ӑна пирӗшти пулӑшать. Эпир кунта фильм ӳкеретпӗр, вӑл «Мост Азамата» ятлӑ. Унта эп Настьӑна вылятӑп. Пире, чӑвашсене, тӗнчери ытти халӑхсемпе тан утма паян нимӗн те чӑрмантармасть. Аталанмалла, малалла ӑнтӑлмалла, ӗнентерӳллӗн калать Сергей Щербаков. Ҫак шанчӑк ӑна ҫирӗппӗн тепӗр утӑм тума пулӑшать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Николай Семенов.